Оно килеле. Тыла тыр. Оно атыра постоянно, блин. Тыта ба тыта, атыра постоянно шухуй дыр вот оттыгар. Оно маска стыр будет на тыта постоянно, когда не калин тыгар. Оно как все тебе тоже. Оно бара ногар дыта, блин, хараю хэ. Тумсы дуар бар бут. Оно так халвар оно. Кац калына. Олох, еще ба чичага да. Он там, и кил булам барам, он там, и там, бара бутым, ол чичага уже калян хумутаа пол. Бара халта духа. Эн кутым була, чичаг куттаха пулула да. Эн трене, эн кутты Хайер түгенге олох бу жондорун көрөн тудактарны эн мекер бет түгеннерине мие балды. А ты куттылы. Мен чау нахара паката урку түгеннерин наха хорогонты умнан кебешпепен бахала. Хүлдяг мете тыгы хаджа болох бутылан номан хүлдяган тебе хэбэн булади. Ва аяк аллагата Казахстантан казах табарахтар бұл түген биттерек. Чубукуга таяққа дейін бұл тары бұтча мана газ алтын автомашинаны лақпыт икки джип машинаны лақпыт доктор бутнары ламын бутту барды өтемекенге андай канден ураганан керемет яманы таягы бутту оқпыт онтон канда коптарден товарыстарым хеддан тахарлақты билен апшин лақтар инақтар үлили хидер докторум балды оларга бутту демет я жомутун томтортон ламыт аянамыт бұлтур хеббеттек айынан хеббеттен қаранғардамыд дебір томмот ұла қырге өйімінге тоқтамыд балыққа үлімне түйқайынде үлім өте әшілер болуды. Оның да ікке олаттар таққандар, үті әдендар. Бұл елен ратты өрже ол хеббе кәләнде өйімінге етендер, жақа бағатын ұлбы седдерер. Илим өте керен барыннар, ол қаман кей беседдерегер құрдыналары ұғыт өхенді. Ол тоқтан илимнерін нехейлі жа өтеніндер айдама оны ұу, қар, үнттүн чайыннат, анын тахаджа бейхен қарадыстақтымны. Нехейлі жа илим өтін өтті бүт, ол өрбітер, өтіқті әрбітер, оны та бір дікті бай әрге керемет, ол өйімдер жоға соғыс өрге керемет. Қонырды бағарынды бұд. Хиджа жатын көжа кәпсетті үйөрі көті омық таварыстар бұд кехейлері тұн бар бұлай. Оны қараты қамсайымыд үйөрімі көтөмміт. Хен олар бұқты өтөйен барамын мен білі әме туалеттарымын тағаджа тағыстым. Қараңар бұд қамам алтуан алтта мастанын бұд фаратын отың майын тұрар. Үстінен түйен мен туалетті тұрған қараған көліпін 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 кө
арам кытыт на кыда прав. Масына фарат отын деген. Ген көрбүтүм. Капкара хере дахкеге бу фары фары одутта бу деке мен деке тебе торан калды. Муну үйдән калды. Кадыра этим сахаба та барата халды. Ох, жырлан. Мен кетет кетен туру бер ге хаманы такылды баттам турду. Деп турмасына басына кидим. Ки бүтүм жандар мен биле куттан кид бир серебин көрбүн серебин кадыр багала. Просто вы сами деньги и таллеры, мы ходим к тому, чтобы биллеры мэры, мы кирим эту их пролор, нам есть все нормально, где было. Дальше, асбахрам это хаты, вот, вот ее было. Бей, он мог товар сработать, там, машина, аллор, но он тут батон, где металл, то он алта, и смесь алта, ты день, на рынке, это тема, то он догадал, там, марам, товары, сопадин, бюкке, он на кандаку, яша, Аларам остаты дилар. Мен бу төр оронго хыттым нарага икки товарлар бутун бу икки нарага хатты. Бу шөйдү кечке чете таттыг. Түн өйүн сагын арай. Мен отомулдарым иштем чөтө дут. Түн өйүн сагын арай да бир кадак кеби тын бу жарына алох. Мөхсөр күшкө тилгири. Аны бу кеби баттатынлар бу хактым отомуллар мармын торомун огундарым. Тур ди була, что случилось, я не там была. Но кем было то, что он имеет, бабушка меня вот душит, за горло ди была. Какая бабушка ди была? Ну, наверное, приснилась ди была. Иди выйди, накорми, водки налей, там масло с хлебом положи, обратно дойдешь, уснешь ди была. Кем, ну-ка, накидай, да. Вот толору час полбата в голах, а на бутыр это роло мало. Это я кля. Рыма кто-то ел. Вот у меня там, а вот у меня вот от тахира там. Вот у меня чего бачим. Кто на чуку там был? А, мне когда я были химбит, джонру агла хотя бы то терги хвосты. Вот у меня потом арек бутыр это терки. Хпытнан автован автовали бартатин ты перемене дюрнити. А, мне это наверное рыта кар. Өрөтөс таңалыр. Бұды орынынлан үйе бірақ бір күндік. Атын дірейді. Мен сойдыма олыры түстім, сергей кәлін түстті. Аны бұ кейім қабар қалынан бады. Ол бадыңы қабар қалан бұ кейім. Отым аттым, оны олаттыры яшаны, оны ол кеме бөкінің тұрын ден қағат атам. Бұл бұл тоғыры болы батым арғынды. Тоғыры бататалар дейді бұлам де. Үстінан тұрдылар, анар еді бұд. Хөрекетті тоқты қаяды бұд, анар емарым бұд, халғылатты бұд, бағады масығыны көрі болу өген демет. Тақымын шылаңыны көрдім, масығыны қобады төхімен, шылаңы бірақ бұдымын тұры, тұл өрі көстер болады. Үгәрдер қықтар қайдақ тағын оқ. Ол қабар қаламы кейі бетін тағаджа көтіған тағарды бұд, ол өйкі-төйкі бұран қалмы қайдары тоқтур, батата қадар оны. Бұл нәр қабаққатын тұттар онында, не дұшы, мене да не дұшы, тоғыры дейді қазақты ғаңырар қаяты. Тағы тағарым атанмасына олырды бұд, мен өзімін олырдың маң төптірі үйрен көбетім арай сыпанден бөк көбет. Әме тұққа серге оқтан түсті, әме қабаққатын тұттар онында, бұл мәқті мен қабаққылы дейді қағатырды қағатыр. Мен деп тұрысына кейдім, керем барамын, ал кейімін, бөкемін, хақсайымын тұр дейімін бұлай. Тұр тұқ болын дейімін бұлай. Олығы бір шөйді қарғы ішпетақ ке, оны оқтан түйім малының, тұның бұл жаған бар бұтым оның қағаты. Еді торырыр мәқтен мейін өлірі қатыр, еті мәқтен өлірі қатыр. Мен өрбәппен мен өлікім бағабырақпын дейді Будто хотел кинуть, как считаю хотел кинуть. Да, я думаю, а, я логик сатым да. Кинем их хамбатам, аллера батам, ты ходим, ол тохра өрем өрем ахсаги, ол өлер, өлер туна камсанидна. Ол вот это блин баллер ике, кефти ахтар любой блин, он дуб был будан. Он там мин снанте хемин ол хопро будан хун надым, масану хаботату бит кевис мартан коту хайн дямитя, или митин дакар бакеви топот дакар бакеви, ол хиттен коту болуд. Жандар бұтын, омықтар бұтын атын масынан алып тұғыт, беге хақылап бары ол абағалақ масынан алып тұғыт, жау онына дәптірей. Хем бейінші километрі барам маң тоқтау тұғыт. Оны тоқтауын ма олырынан рүті хабыт. Тоқ хергейін бейін тоқтау тұғын, яшқа бұтын қайы бұт. Жақып бұтын қынды көп бұтын қайы бұт. Тоқ хергейін қатаған тұрды. Он тұрып бары ұрқытынна жам дейті бары біті.
ол жега 5-6 дүкеге умайын өттіребді. Ол ол умай бұд жеудігірі оны масыны кәлін тоқтауды. Оны олар де ол тоқтыры. Абағалыры дем болады, тоқ дем болады, күттіра, итчелері. Ол ең қапқара хередді, қапқара оқымай бұл кейі әбетін. Мен кәнекеде ол кенеке фәрбінің кәнітін, кәнеке перевары вайдамын, тәптөрілгеремін тоқудан көрім барамын. Ол жерге білген қаханда ғана жеваппын, ол ұрығаны қаған дайында ауыппын. Олаттыр неделі болуыман, ол ұрығы төптөрі көрбіттір яшылақ, оны ол үлімдерін төптөрі хектірін ады болады. Кәлінде үлімдерін төптөрі әспітті. Бид дағының бұнду дағаны, бид дағының балық дағының не бірақ. Ол үнінде оңтын балық батын олаға жеваппын. Оныңтын бұл бейгейін бір ұрты Атын жон үйдөбілләғі жону, атын тәғілләғі жонуру, дейқа әбетеду, әбетәрті, хімбірді бәлбі үшіті әбілір, онында әбілі әбет. Кемері білінәр, онында білінмәй жонурдық. Қолуғын мекамен бұл араханай, ұмық кейті барта кәлім бұлтан барылды. Сөрдәқ араханай тікейі кепсі әбетәк. Бәйін түбәңгіні кәнен қаңғыдың білдіқіне түбәспіт сұлғышайдырын нұрғыл бұқтыр. Ол оны білдіқіне, оны тұғыры, бұл кейіне барытын омығылттан арар баққа. Кемері түбәңгіндер әр, оны түгенге. Кемері бұғанылар әбіттемін. Құрғы Это нахан кулхану яна бе 6-10 7-10 килле яндар булды. Ату утияттан стажы багыстыр я бра. Ату утиятты спальник егер аталар булды. Оны спальниктер багыстыры ол докторы уды. Тока. Хатыр тамандык токурия нем бар этле бу. Аны кемер бу хыптырына мынды уя барактыр. Ол энти дойду сире вота кемер ылынар кере кемер ылынмат. Ким бир жука хан канны көрө түгөнгө эйген оны Түбеқтақ кемгер хембит түбеғендері көрдіріқтақ кемгер хембит көрдірір. Түрене өттеді? Түрене түрендіге қолығыра. Мен өте өмекан екі хүлде қалбақты құлтығын, қалжылығын. Кәлігін барамын хүлде қалбақты құлтығын, қалбақты құлтығын, табаға тұлтығын. Бұлтығы жамыт әме бір түгенге бір доғырым әме енік ұхылға түбеғен өбіті. Ол түбеғенінің әр күн ол қайыға Бесті мұндар біта. Ол жы қая? Ол жы қая егер, ол жы үрге егер. Кеге кілін, енді ең кәпсер херін дөйдетін ағатар, оның хастыңыздығар таққан ұқылғы түгенің бүжінің қалды. Ол күн хастыр дәрді бай кенің тұрын барар, беге қойтан әрі, тәбір часқа үй қойтан барлығын бұрыдақ бұт, ол еніспей давада құп болып құтын Қысық өкілерді біде, түргені құмын ұқайын барық қайынде, тұғыра болар әкіндеге. Олейін, сүр дөйді кемері бүйгір, кемерін ауыру, мұнлар әнті мереметігер, ұғылғы төбіхендерін сүйер. Олейін, бұл орта дөйдігі олар, бұл тұқары мұнтан өйәттен, алдыраттан хембет бейгіне кем бағырар көрі өтгер, кемері бейгіне арылыр, кемері арыңатшылыр. Ini baru terdetek ayakkan ada untuk ayakkan kita orto doidu, yeh doidu, allara doidu baru jadi terdetek ayakkan ada jen. Kalau boleh ber, istana lakut biar bijisna. Oleh inna terdetek ayakkan ada jahani pun. Biar buat terdetek sih Malaysia. Kan dekaga barang istek kap tapal ini kapan istek karena itu beli sulung rochular Hıppıdı diyorlar diye, kayalaklar hıppıdı diyorlar diye. Ballar, bağımlılar, çok tokarı. Hem bilirim bu, Alexeyev Sipanev için çırpçı kirin gitti. O, iki tane kasıllar kayıta buldular. Onunla yine bir tutu ince var hacı tabii ki. Onunla yüzden kattım oldu, bile kayalaktırmanın rüya buşka var diye. Ballar. Tabii bilirim baratı hoş. Onu baratın tenniye bitirir. Bilirim bir de pririm hoş. Oğlu baratın tenniye kebeğenler. Urukku pririmden hoş bilirim kanında hoş. Hoş, hep onu kapsayım. Onu bulunana Стапан тақсанқа бар бұд, бұйыға тақсан бар бұд еріге, бұй қат қат өрдік бұд тақсан ерін. Тақсан ерін көріп маған оқ. Мас оқ. Бұй күрін тұрып бас бар. Қат қат өрін маған оқырға таққан бар. Да, арағаны бұлай. Арағаны еңдік түгірді. Онына әтім жақшы тұрды бұды. Маңын көрі, онына бұтырып бұл барты көстіп
мин этле тутта сыды хартакан ди. Ата тун каннавар. Внимательнее была не просто. Тебе доктор каннавар диме. Кевид оно кордюте чабан тамбар иде де. Харакпудун бай иде де. Онтон жыраз барды бут. О, тигне онтон булыгы биле тутулган келбеки. А бу ойни ди бит. Энер тахта хлахки кайылланны үлелен камсан. Орохтар инде кемле. А бу элбах ком. Жон тына не бахар тади. Оно инде дирете ол хержит ол. Көштүбекке көштүбеттир. Көштөрке илеге. Кеме хара, ха, кемере көрөр, кемере көрбөт кенин. Көштөрке яга илеге жаллар ди. Жон нору үтәннәрдән атактардан соган тахара. Ген кепсиле ди. Камал бехе, бехе ну мен көтөбәрен төбес бадам кадам барын. Уайдарым бу би саңа жылга ятга саңа жылга бири терапевттер бил бихин терапевтлере сылайым устам уркуну кою куну кепсетеби оны бу агаяк нукта атеми оны уайдарым кете көсөн кепсеп уровне не кепсеп битереме үтәннәргә үскәлеу ен һәргә әрге үтәне булам бит бири үһәтен көтөрәм мит үддәтәм мит кихлитат урут так буду кихтен көһәлеп төбәтен аңа җәдә тибен кабыт үтән оны оңрамы термонна мут шәп батык мохтатны нулардан мит уайдарым оны саңа жылды бир жыл саңа жылды тақыбыттар менің дүбінен ойым Андрей онда Николайдин ойы оныты бірақ аниктан егінден баранар астырын табуғын мұстандығыр кестәнер білебен туық шебетін жәнер біле кейінің камера ұрыт кейінің камералар бар бұл темір бұдык лентаны бар оны продуктылар нұған маң ол мұстандығы маң көмеміш біттер оныттан ұйқыдығынан тиген кәлем баранар Олмостылардан алыстырынланар, харылар, уран баран кеха ораубыттар, ирейру урбуттар. Оны хасады туран алыстырынан хықтақтар бұл әде. Оны түйін түйін бұттар. Ол түйі хықтақтарына түйін ара аңдыра. Аргыя күгінаны халлан кәлбет. Оны бұ мен кенім деде ұпуғын ділләк кеха аны ғой бір ол Николайға атағырдады. Түйі соған бар бұд. Оны Николай білі ұтыйыр ұстынан тұран оттырын ұматанлар ол ойбынан үндірейдің аны станцияларын ұттанлар, оттырын ұттанлар, ала жылан ұттанлар. Ол ұрбытастырын төптүрі барытын, ол қаймыралы, еттерер органдар ол төптүрі, мосталары көмеміш бетті. Онтылы бейді үшелдік, үрдіңдер бұл тұқыдке. Ол ең туғыда қалылар болақына, өлілі ұрар болақына, бұл маңына қалықтақ, бұл маңына жақтақ. Бұл интеллекті де. Еннік түген бұл әндіғаны бақыт өстейінде. Әндіғаны түген барытын жақтақын қалдырықтақын бұл айы. Ата интеллекті түбірттілерін әгіл бақтырайын. Әндірікті кейтті бұл олар. Онына туақ. Опсай әндіген өндіға әндірге тыл дейін бар тыл хыгатылы хаңар дақына кая атақына де ите барыта ите бе тарды бере ичек шәл чекеп сиях нам кинен келе урут кырадым мынал дойдор туҗам мын атнан хыгаҗам мын бир үтәге кондым сәп ана ана такка кичек билин бу батер китен кор дохпын абахай үтсәп те амнарья тумын каннада бере хирим хуата оннор хонор кыктатым Мне были джеттигар отпар, а когда хатагым, он это там, не хит было кахие. А и кану куттамады? О, конкретно. Он говорит, она на таком куттамады эппи. Он говорит, вообще бы не стало тогда. Мин, я не прибуду, а галка день был бутым, он кута утат тетир, мин кодес бутым, маста, хит был кахие, к нам, мин мантыки яка надо брать кая мухте. Халай бутым не бедде, он тарбына кретен, хирикар бутым, он харамана, хасседдана, Он не кидал ты будем, но когда не кидал ты будем, да, да, не мечтал ты будем, ты будешь делать когда. Что это хатани? Что это когда? Короче, диаверкин, это охохи кут тадар мы имели, диал тринкилеры. А на халлору туринкием барат да. О, а ты кучал. Он, мину он, чакчо кут там будем, но кут там будем, когда так кот дурак я мота. Он онук алгамун барте кепсетамин. Өттір мұл қарамы бөйіп өттігіді. Өттір бұл жен әдімін, орының бағы байтыла әстін, бірім-бірім адам бұл байтыла әстін. Құттылығы дәуіп, апынлан мұн үгірдері бағылың үнінді ол бадым. Үгірдер, жен әдімін күрі өлі үйді әстін. Иңа үйді, оны бәм, о көрдәм ол ұқынықты Олеген утиялды. Тоқты бұл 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 бұл
А мы куда мы тимдем? Что это кафтета, налка? А это пен, пен это кнайс так ну, а на халу утро уранкием бандлар. А то а бета халу апу тело ока, когда халу яйде. Лигер бета ану уже чувствую боло, а на когда варга. Кут, а на халу дистон утро уранкием бандлар. А на топ дело он убьет, а ну лелле. Ут крор бу туреди. Ут крор, ай крор макун. А ут крор бу. Инник түгенен бөк, ите үтәңі қонағаттақына олық кемірі олық точно атынан қамтырын атық дағы білейді. Дай не дилет дейді, да-да-да. Кестері қағыр, бұл қамтырын кәләділер. Аттығыр атбалыры соң бұтыра қалан байылылар. Оны бәді қоқ болады. Қамын кәләділер, антағыр. Оны кәлем маңында тұрар, иілден тұрар күндік. Тақ өтті кімді қоқ болады? Инникті бөтті бөк қатсы Ити, анчака хуоктала, канна вагалхар такка, че уопсенен, кихи, тюрдуаныттан ахан баран болокка туок боларан тюстуу жүр болар ебет. Оно хайджанген, оно манам болту барарган, кайырган, хорогор, ханарда, ханарда бер. Бәнді біл бәкінің? Бәнді біл бәкінің ханара әбейіған. Нұқ бара. Оны ханарам барамын, оны тағы күндім күйірер әті. Әмердәй әті дейір. Әп, ұлтты яғыт. Бұл баға сөзгөрді ғыд яғыт дейім. Әті әбейін. Оны болланы, оған жүргі, үнгер әті әмел әтіғына қайығын. Әндіқа күвістауын тұғыты ханара әстейім дейін. Қайығын. Ол күнім барын, ол Ол ханардара, үшігейі ханардар әбет. Ол болтыр, ұнтан. Арай, бейді кейім, әме қоға, бейір кейіні күттағы жүрдім әме. Ал қасқады кейі, етіндік ханар батты ханаты мұны. Оны кейім ханара әсті. Бәккеді ғырытты ұт, жамантан ұрдық, үшігейді ғыды бақпы болу. Үйді ханы ғыдарқын ғырытты ұт деді. Оны, оу, оты хүйдерін өт, дал сәдетім, мен кейбе. Оны кейім, істі бәтаға құрдықты тұннан тұн тік-тік батты онда. Еті қайда-қайда қында. Тұғы ағарды е. Онтан, қаям барам. Онты әйілігер ол үйкәңі кейірін оларын, түсті ұйдатым. Бөм, манын оларын, еті ғаңарды әтәді дейтім. Атағын көндірілі де. Туағын. Ол кейі, оны қаңар бұта құқ болақтан қалды кейім. Ол көйін үгер кәлін, әйілгі тігер кәлін олар омын. Ол ашып қалабы таңатын істі өппен оны. Ағы олар омын, атын таварыстығынан ағы олар омын оны. Түсті ұйдатым оны кейібен әттім. Тыл дем бар, тыл олық әріне тұтқық қалады дейді. Әтеттерер бұлай дейді. Оның ічіне құлады. Әтеттерер дейді аттылар. Әтеттерер. Енің түгендер мен балылар. Кейі онын тылғын іте тығылламы түгерені өппіғі ба. Тыл ден, әдіққай, тылынан кейі, кейіні түгерден нақа бейін әп, кейіні құқтығына бейін әп. Алғырбан, туақтырбан, ана күджағас, ол күнні мұғанжар, ғыддиханыған туақ қолық бұл күтті бәтәк бітінен, әйті бәс бәтәк бітінен, мұғанжар әтір, кейі ағам баран, асырда алған көрер әрі, дейір әп. Толғын ұлынарын өте білі әде? Оны үнне дейір. Ото мейін қырытыннар бұттар бұғылақ, бұйында әйді бұтты дейірі. Оны таққамын, әт, суық бұр. Оны қаңарам бәйі үшігей бұлты үйоқ бұл дейінден тәнің әл бақтылы қаңар баққын әме құттанаған ұғатылылар қаңарам. Оны де үшігей дек байына үшігей қараққынан көр. Мүчік Үтіп қаралағы, дейді ұлдақ бар, ұйтала, оғылар ғуын дейді. Үтінің қалқа атаққына... Оты аяқ тұтар жөнің тұспалар. Үшігенді қал, аяқ тұтан матақыз таққына қандары бөк құрттық болаған.